Hola, hola, hola a todos. Aquí estamos en un video de confort celestial. Si tu calefacción es de 90% de rendimiento, como esta, y empieza a hacer este sonido como si tu calefacción tuviera neumonía, tal vez quieras chequear esto. Pues este es el problema. Si usted tiene una salida así como esta, este puede ser el problema que está ocasionando que su calefacción esté haciendo ese sonido. Solamente introdúzcalo. Y lo que está pasando es que esa calefacción no está haciendo la conducción apropiadamente porque no tiene oxígeno, sino que los mismos gases que está expulsando afuera los está introduciendo hacia adentro y no tiene suficiente oxígeno. Pusimos ya ese intake para atrás en su lugar correcto y ahora vamos a correr una prueba para asegurarnos de que esa haya sido la solución a este problema. Esperamos un poquito a que esta calefacción haga su secuencia de operación. Ahí está, ya prendió el fuego, ya prendió la flama ya. Miren nomás cómo se queda tranquilita esa llama. Ya no está haciendo como si tuviera neumonía. Perfecto. Si también quiere hacer otra prueba y asegurarse de que ese es el problema, especialmente en esta calefacción que tiene dos salidas, esta es la salida del inducer y esta es la entrada de aire hacia la calefacción, solamente quítele la tapa y si la llama se queda así y no hace ese sonido como si estuviera tosiendo, pues es muy probable que esa entrada de aire esté bloqueada y por ende no esté entrándole suficientemente oxígeno a la calefacción.